Witam serdecznie. Jestem w takim muzeum, wystawie starych traktorów w King City w USA. No i chciałem Wam tu pokazać kilka sztuk. Poglądamy razem, jak to wygląda, co to jest. Bo u nas w Polsce często takich okazów nie widać. Tutaj taki wielki spychacz. To jest 43 rok. Ogrom na kółkach. Tu mamy 45. Też sporych rozmiarów traktor. Na takich gąsienicach to w zasadzie nie wiem, czy to traktor jest, czy to jest... Co to może być? Caterpillar. Tutaj jest taka ściąga 632, to mamy 35 rok. Tu mamy 30 i 36 McCormick. Tutaj dwa takie Caterpillary. Wiem, że dużo z Was lubi tematy traktorowe. Ja zresztą też lubię stare traktory. Czasami, jak mam okazję u teścia, sobie Ursusem pojeżdżę. No to taka dosyć fajna wystawa. Tam jeszcze jest taka, bo tutaj jest obok kemping, zresztą bardzo tani kemping, bo $55 za dobę ze wszystkimi przyłączeniami. No i jest też taka wystawa. Stoi to wszystko na dworze, więc jest trochę już widać. No zresztą widać, jak coś stoi na dworze, chociaż tutaj i tak jakiś nie ma pewnie deszczy. No ale jednak natura robi swoje. Tutaj mamy wskaźniki. Tutaj jaki wesołek. Kletrak. Tutaj też coś wielkiego. 1950. Alice Chalmers. No, sporych rozmiarów traktor. I tu jakiś maluszek przy tym. Tu jest dużo różnych właśnie takich rolniczych urządzeń, które też będę Wam chciał pokazać. O, taka butla gazowa. Tutaj kolejny Kletrak. Jak się jedzie, Wam powiem, tutaj drogami w Stanach, to często właśnie czy stare traktory, czy stare samochody stoją na posesjach, nie złomują tego, tylko trzymają. Także to jest bardzo fajna sprawa i nie można po prostu wyhaczyć gdzieś tam na wioskach jakieś fajne rzeczy, jeżeli się zbiera, jeżeli się kolekcjonuje takie tematy i kogoś to kręci, to jak najbardziej można to odrestaurować albo zostawić właśnie w takim stanie, żeby cieszyły oko. No i tutaj mamy jeszcze dużo różnych rzeczy. O, jakiś Ford pick-up zasuwa. 1895 mamy tu 203. Gdzie tu jest 203? No, tam to pierwsze chyba było, nie? Podrewniane chyba. Tu jakieś do talerzowania chyba to się nazywa. Ale dobra, przejdziemy sobie dalej. Rewelacyjne, powiem Wam, że Amerykanie mają stodoły. To mi się bardzo podoba. Coś takiego. Jakieś kolejne tematy. Kolejne pewnie, nie wiem, może na przykład Paweł, pozdrawiam Pawła z retrotraktor.pl. Też kanał na YouTubie właśnie o starych traktorach. Bardzo fajny zresztą. O, tutaj jest ta stodółka. Stodoła może. Tutaj jeszcze jakieś różne urządzenia. Idziemy dalej, tam jeszcze są różne traktory, inne pojazdy. Tutaj jakiś wóz drabiniasty. No, trochę inaczej to wygląda niż u nas. I fajnie, że to zostało dla potomnych, że tutaj to sobie może stać i
cieszyć oko. John Deere 1930. Zobaczcie, a to chyba siewnik jakiś z takimi wiadrami śmiesznymi. O, tam zaraz podejdziemy. Ale zobaczmy jeszcze tutaj. Już pewnie tutaj więcej nie wrócę. A i wy może też nie będziecie mieli okazji. A może kiedyś. Zostawię, bo zawsze zostawiam gdzieś w opisach informacje też co, gdzie, jak, więc postaram się tutaj wrzucić jakiś link do tego miejsca. O, tu jakaś ciekawa rzecz. No i oczywiście zapraszam na serię filmów z USA kamperem, bo rodziną tu przyjechaliśmy na 3 tygodnie. San Jose, Kalifornia. Co to jest? Jakaś ta wiatrownica, czy jak to się tam nazywało? Czy to jakiś kombajn? Czy co to może być? Oho. Caterpillar. O, jakie sianko fajne. Ale ta ciekawa maszyneria. I tutaj w poprzek silnik. To gdzieś jakby było za czymś ściągnięte. No, ciekawe. Ciekawa sprawa. Tu mamy kolejne klimaty rolnicze. Jakieś opryskiwacze chyba takie metalowe. O, i tutaj taki temat stoi. O matko, co to jest? Miło mi będzie w ogóle, jeżeli zostaniecie na kanale, bo ja jeżdżąc uwielbiam właśnie jakieś takie stare klimaty, różne shopy, starą motoryzację gdzieś tam wynajdywać. Więc miło będzie, jak zostawisz subskrypcję. Ciebie to nic nie kosztuje, a dla mnie to duże wsparcie i motywacja. Więc z góry Wam dziękuję za to. O, i patrzcie, to było ciągnięte na przykład takim czymś, a tu jeszcze mamy jakiegoś GMC starego. Jak coś tu ciekawego wypatrzycie też, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja zawsze czytam wszystkie Wasze komentarze. O, no, ta GMC ciężarówka, nie no, to jest naprawdę... Te amerykańskie ciężarówki robią wrażenie. Zobaczymy, co tam jest na pace. O, tam jakiś jeszcze wóz, nie wóz. Czekaj, mamy gdzieś tutaj opis tego. O, jeszcze zaglądniemy tutaj pod tą wiatę. Tutaj taki wóz. Jest coś tu opisane. Jakiś do siana chyba. Balownica z 1901 roku. No to u nas były jeszcze sierpy. Sierp tatowy i kosa. O, super. To jakiś wagon kucharza. Fajnie, bo tutaj na całym terenie są porozstawiane jakieś różne rzeczy, które można pooglądać. No i jest tutaj też muzeum, które jest dzisiaj niestety zamknięte. No i te koła mają, zobaczcie. Czy to był hamulec, czy to był napęd? Czy co to było? Drugie też tak ma? Nie, tylko to jedno miało takie. Tu jeszcze jeden wóz, cysterna. Ktoś sobie siedział w takim dyliżansie. Chyba na kilka koni musiało być, bo ten dyszel jest bardzo długi. Stave Oil. Jakiś olej przewoził chyba. Może cysterna do pierwszych tych automobili. Southern Pacifica. Tutaj jeszcze taki stary wagon kolejowy. O, z odcinek ze starymi kolejami jest na kanale. Ale... A tutaj sobie taki jeden wagon stoi.
No, tam jest jakaś impreza w ogóle. Muzyka leci. Ale tutaj te przyczepy są fest porządne. Tutaj taki wykurz. Ciekawe, co to za wagon był. O, tutaj jest nazwa Tractor Barn Harvester Shed Sali Church. Fundacja jakaś kościelna. Tam widzę, że Muzeum Irygacji. O, Farmal Diesel 400. No może ktoś z Was takiego, nie wiem, odrestaurowuje albo coś. To zawsze można się gdzieś tam przypatrzyć jakimś rzeczom i zobaczyć, co tam. Może kiedyś sobie kupię taki traktor. Tylko gdzie to wszystko trzymać, to wszystko, co bym chciał mieć? Tutaj, gdzie jestem teraz, to jest duży problem z nadwodnieniem pól, więc tutaj tą historię irygacji pewnie mają sporą i zawsze 1900 rok i musieli tutaj po prostu tą wodę jakoś na pola doprowadzić. Teraz są zraszacze, też na moich filmach pokazuję tam, jak pole wygląda, jak traktory jeżdżą. Ciekawie to dość wygląda, bo w Polsce nie ma takich widoków. No tutaj sobie musieli jakoś... Teraz jest pewnie to prościej rozwiązane, no ale kiedyś to mieli na pewno wyzwanie. Ale tutaj, no... Tutaj końmi. A to... To jeszcze jaka maszyna. To jak jakaś górnicza. W ogóle teraz tutaj te wszystkie czy pola, czy różne sady są dosyć zmechanizowane. O, tutaj do cięcia drzewa. O, i tu jeszcze takie traktory fajne. Tu są prawdziwe rarytasy na korbę. Taki McCormick. Tu nawet gumowych nie ma opon, tylko stalowe. Piękne siedzenie. Ale tutaj wszystko suche. O, to też jakiś taki traktor z piłą, ale to chyba już jest samoróbka. Przynajmniej to, tutaj jakiś taki pas był. O, a te koła. Materia mi padła, ale już mam nową i możemy dokończyć naszą wycieczkę. Zobaczymy, to jest 607, ma kornik. 25 rok, 32, 34 i 1918. Super, no tutaj jest ten kemping. Zresztą bardzo fajny, za $55. Koniecznie zapraszam na tą serię, jak lubicie Amerykę albo lubicie podróże, to zapraszam, może Wam się spodoba. O, to jest wóz. Tutaj hamulec miał taki wóz. Elegancki. I tu jakaś beczka. No i tutaj coś też mamy. Takim pasem napędzane. Jakiś siewnik. Koła też odpowiednie. Tak mi się zdaje, że to siewnik, no bo co by to mogło być? Jest siedzonko. No, a teraz mają tak zmechanizowane, że nawet jak winogrona to są, byliśmy na takiej plantacji, że mieszkaliśmy koło, to jeździły traktory, jakby przycinają to wszystko i chyba samo też maszynowo zbierają.
Więc już za dużo ludzi nie jest potrzebne, aczkolwiek śmiesznie te drzewka i te winogrona wyglądają na takiej plantacji. Tutaj dzieciaki moje się bawią na placu zabaw. Tutaj to jest taki cały teren, że coś tam z tyłu Meksykanie sobie grillują, imprezują. Tam też jest jakaś impreza. O, Kamila czyta książkę i leży, więc ja idę do niej, a z wami się żegnam i zapraszam właśnie na playlistę Kamperem po USA. Trzymajcie się, cześć. Mam dla Ciebie jeszcze ważną informację, bo w tym roku w sierpniu będzie możliwość spotkania się na żywo. 14-17 sierpnia największa impreza nad Polskim Morzem, nad Bałtykiem, Bike Week Weba, czyli takie spotkanie motocyklistów, ludzi z pasją, ludzi kochających motoryzację, dobrą zabawę, konkursy, przebrania, parady nocne, dzienne, bardzo dużo się tam dzieje. Od 15 lat właśnie to organizuję dla takich ludzi wolnych, dla easy riderów, którzy lubią się dobrze bawić i możliwe, że akurat nie też będziesz chciał przyjechać i zobaczyć, jak to wygląda. Wszystkie informacje znajdziesz na mojej stronie internetowej www.motozloty.com. Tam są też bilety, informacje i wszystko co inne. Serdecznie Cię zapraszam. Mam nadzieję, że się widzimy w tym roku w Łebie. I oddechami Bike Week w Łebie nie ma nic lepszego. Słońce, plaże, wolność i uśmiechy każdego. Motocykliści